Kāti, kei te ārahi a Tūhourangi, Ngāti Wāhiao me Ngāti Whakaue i ētahi o ngā māngai takawaenga o Te Rōpū Whakamana i Te Tiriti ki ngā kokoru me ngā kakari o te whārua o Whakarewarewa, arā, kia kite ake ai nō wai kē ake taua whārua. E whanaunga ana ēnei iwi ki a rātou anō, ā, e raka pikipiki ana te pātanga rohe o tēnā ki tō tēnā i roto i te whārua nei. Nō reira he mahi nui te wherawhera ake i te take nei. Ngā wai kaukau o ngā tūpuna o Ngāti Wāhiao. E mea ana mātou, nā ō mātou koroua, kuia o roto i a Ngāti Wāhiao, te wā ia me te taupupuki mā. Nā rātou nā wāhi nei i whakaingoa, ko rātou i noho tuatahi ki te whenua. Ā, ko roto a Tamaheke. Engari kei te haere tātou ki konā, ā, ko ake nei, engari pai noho me, me heke tātou ki te waiariki. Ko te whakaatu i ngā wāhi tūpuna o Ngāti Wāhiao ki ngā tāngata kei roto i te rōpū whakawā te mahi i te rā nei, ā, he mahi nui kei mua i ō rātou nā aroaro. Nā reira, kātahi nō mātou ka tīmata i te rā nei. He ātaahua ngā kōrero kua whakapuakingia ake ki mua i a mātou i tēnei wā, koinā e tatari ana mō te mutunga. E toru ngā iwi e whai wāhi ana ki te whārua o Whakarewarewa, ko Tūhourangi, ko Ngāti Wāhiao me Ngāti Whakaue. Ngāti Whakaue, ērā o mātou huānga, ērā o mātou whanaunga e kī ana, o kei a rātou te mana whenua. Ā, arā kei te pai tērā. Ā, ko mātou e kī ana, ā, āe, engari kei a mātou anō tētahi mana. o te whenua nei. Hei āpōpō ka whai wā a Ngāti Whakaue ki te whakapuaki i ā rātou kōrero e pā ana ki te whenua e tū nei a Te Puia. Anzac Pikia, Te Karere.